Mirang proverb nih an timi cu, "Successful women need confident. Confident need a good supportive husband." Fala nan um sile, amah vek hi thlang uh. Nan mawinak lawng duhtu si loin a lo mawi theitertu pasal kha na hawl ding si. Na taksa pum lawng kha duhtu si loin na taksa pum kha a lo khiarpitu ding kha na ṭul. Nunau zianghman ah siar lo, nunau menmen tivek pawl pasal kha cu BC san pawl an si. Tu san ah an tlaktlai nawn lo. Tu san ah a ngah nawn lo. Tu san ah cun ka taksa pum a si. Keimah nih hihi ka mawiter ding a si. Keimah nih confident ka pek ding si. Keimah nih ka cawi ding a si. Ziang si a talent a um. Na talent a lo hawl in na talent thazaang a lo pek thiamtu kha tuisun ni ah kan ṭulmi a si. Nai ah Korea ka feh ih pakhat ka hmumi cu ka zoh rero ih a dik ka timi cu a si ti ih ka va hmufiahmi cu fala tlangval pawl hi very simple in an cei awk ih pasal nei zo pawl le pitar putar tla cu an cei awk dan hi a mak. Nutar tla cu an cei awk sinsin. Curuangah kan Chin culture ih pasal nei hnu tla ahcun nunau cei awk a ṭul sawm timi kha a dik lo ti kha tuni ah ka rel duh si. Mawi sinsin a ṭul. Yes. Zapei beng hna uhsi, a dik. A dikmi cu zapei beng ding si. Pasal nei zomi hmuahhmuah cei awk sinsin uh. Makeup ṭhaṭha hmang uh. Dawh sinsin uh ti kha lo sim ka duh hna ih si.